المسلمين. Kiiti lamanu o ga mulloni bangando ga tangana ku be ni xibaare ya ga ni layya nin xibaarun ŋa. O ga fi be ko nanti layya na xunŋa kudo a nan caha bakka maxa nanti ke layya de layya ragante ɲan awwalan. Fi fana su komen ga n patanta deberini ke shartanu gollun cu a ya ga ni shartul ikhlasi. Golle ke an na deberi xalisiye kamma ya. An ga golle su deberini a ga na ɲi xalisiye ga nta noxo ŋa n tampi xafu ken golle nta fo siro na ŋa. Bal foyino ga tallambono ni nallo fili kappen noxo, bawo na ŋa ma deberi Alla da, an ga na deberini Alla nta na ɲa dan. A ya ga ni fo tana dan. أول شيء الإخلاص. إنما الأعمال بالنيات. Safannan cira ko ga ti na النية شرط لسائر العمل، بها الصلاح والفساد للعمل. Nanti ŋa niya ɲa an gollen cu shartin ŋa, a siro inda bonnen ti ke ŋa niya be ga ma. Awwalan an na ŋa niyan xalisindi. Nanti ke de Alla golle ɲan, Alla ndi faren ɲamere, an xa ni ken kite noxo, Alla to faren da, فصل لربك وانحر. Nanti an nan calle an kaman da, an ga na ɲi xursindini xa kadhalika an nan xursindi an kaman da. Ke yani sharti fana. Ken ga na dangi layya ɲimme xibaare shurut ni naxtino tuwano nga ko nanti kudo layya ga nan caha bakka maxi fo kun certini naxtina maxa fo gwa. Sharti fana ŋa no ŋa ken manne, ken ŋa يتعلق بالوقت, haqqati ɲando ken ŋa. A ya ga ni layya ga nan xursi, i xursindi dimma ŋa. Bawani kota yogo yogo ri kati fara عليه الصلاة والسلام, nanti n ke de tammise ɲi maxay de, ndu xursi katto ga tele salle ɲa. Faren ta ndi jexe a kere kundunta. Tammisen xursin, layyan xursin, an ga da kebe ŋa niye layya xursini kan dimma. Sallen palle, almami ŋa na salle a ga na duguta. Ken dimma ŋa na an xursindi fon xursi a saha. Xo ge ɲa famun moxo be nanti fo almami ɲa nan xursindi. Digame gan cemmente ke ya dalilu nga do kebe nanti بالصلاة فقط. Sallen ŋa ɲeme bana Alla layyan xursindi haranga ma almami layyan do kene fi fana ɲa. Fillanni be ga no ŋa, أن تكون من بهيمة الأنعام. Ke kuna na ɲa gilli kar fo mumu ŋa gilli ɲogome, a ya ga ni na a do jexe wala sugo. Kuwanu ku naxati anta dangini kuya. Fo tananti ɲana abadan sere nga ɲan layya, bawona a ranti telle. A ɲan من بهيمة الأنعام, imma ɲogome, wala na gumbo, a jexe sugo, a ɲana kubani anta dangini kuya. Idan kuyi i ɲanen layya ya. A ga de ken bur fumbe tana ga bate gili shart, a ya ga ni manne ke layya kundu a na ɲa مسنة. A ya ga ni layya suga sina ŋa ke ɲani a ga n patandi ɲan layya. Soron na ke korosinga. A na maxa ɲa kebe ga maxa tanga mulan na ɲa layya xoro tan wor me a ga na ɲa sino ŋa ma baga. A layyan na xunta sahana. Awwalan a ga na ɲi ɲogome, il faut sino kargi nan timme danga. Ɲogome sino kargi nan timme danga. A ga na ɲi gumbo ɲa ga na xa nga ɲan layya, il faut sino filli nan timme danga. A na ro sikkandi noxo, sino filli nan timme. Sugo ɲa ga na ɲi fo sine nan timme danga, jexen bane yani xasu tummi. Jexen bane yani xasu tummi ga na timme danga ta a ra ɲan layya. Xa sugo il faut sine. Gumbo sino filli. Ɲogome il faut sino kargi, an ga na ɲa mulan na ɲa layya, ke xaydo no ŋa. Sharti legere be ga no ŋa, ke layya kunda nan kisi baka hayi be yu be ni hadise ngedi ko. Hayi be yu naxati hadise ngedi ko i laban tongen, a ga de ken putu. A tana la ɲan layya, hara ga na ɲa, an ga na tanan kita ga n pose, ya ga n pose. O irina bangani. Awwalan, fara عليه الصلاة والسلام ar kongo danga nanti, a na ɲa kefe be, mana an ga mulan na kebe ɲa layya, a na ɲa a sahante ɲa gen. A wotinte ge fe. A na ɲa layya sahante ɲa gen. Ke do no ŋa. Fillanni be ga no, a na ɲa maxa xumo buru kebe kete gante. A na maxa xumburu kete gante. Sikkandi ŋa no a maxa ɲa mana layya be ga jugumunu. A ra ga n teren do sahanton batte. A ga na ɲa ga jugumunu anti ɲan layya ta ولا العرجاء البين عرجها. Kebe ga jugumunu a jugumu yembangante ŋen. ولا العوراء البين عورها. A do kebe yaxbane ŋa ni mana a bangante ŋa ni. A do fumbe ga n xotu ku hayi be yu. A do kuwa ko exemple, o ti yaxbane ntel finkinten ken tel kuma. An ga di yaxbane ŋo no kusa, an ga ti mana tammise be an mulan na ɲa layya anta fo wala kellan ti telle. Idan a nan kisi bako ku hayi be yu. A do hayi be be ga n pun kuya. Ken ga na dangi hayi be kuttu be ni ga do no ŋa. Masalan toro fo kuti bakeya. Hokke fo kuti bakeya. Wala benne a xosi a selle har banente. Idan hayi be miso yogo ni no ŋa. Tuwano ntanga na fo kiti ga n pusu ken ŋa. A na ga n pusu ŋa xa wure fet nan tanti telle yani. Kebe ga maxa toro ɲa kutunde ŋa na ya ga na maxa, ay ɲa layya ɲa ke. Xa ga na ɲa ŋa na fo kita sufunin cu timman dongen. A yan posu an ga de kebe keri fo ga naxasi gilla sufuni ŋa. Xa hadise ke shartini ku be ni naxati ko, kun kon fare alayhi salatu wassalam, wa لا تجزئ في الأضحية. Anta wosene i na ɲa layya. Idan o na ku faamu, o gollu ko ni deber xalsiye kamma ya. Allah subhanahu wa ta'ala ko ŋa daŋa jaabe nan: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Nanti xa ga layya ni ku be ni kerni, i tiyintu jofe na Allah, i forontu jofe nay, man ni jofe na Allah subhanahu wa ta'ala, an-niyya. An ga de kere ŋa niyya ke be kamma, ken ba nan jofe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ga no ŋa niyun xalsini. Allah ga no.